Хицауады радон ӕмбырды сӕйраг темӕ абон систы кадрон ивддзинӕдтӕ. Газет «Рӕстдзинад-ы» раздӕры сӕйраг редактор Битарты Маринӕ ныр уыдзӕн газет «Северная Осетия-йы сӕйраг редактор. Паддзахадон исбонад ӕмӕ зӕххы ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министры хӕдивӕг ссис Датиты Алан. Раздӕр уыд министрады хайады хицау. Хицауады уӕнгтӕ сӕ хъуыдытӕ загътой республикӕйы хъӕууон хӕдзарады разамынды кусӕндон байгом кӕныны фӕнды тыххӕй дӕр. Министр Уазиты Хъазыбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ногдзинӕдтӕ хъӕугӕ сты, цӕмӕй нӕ республикӕ национ программӕты архайа, уымӕн. Ахъаз уыдзӕн ног куысты бынӕттӕ саразынӕн дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бауой 40. Фӕзындзӕн ног фермертӕ, фӕлтӕрджын агрономтӕ ӕмӕ инженертӕ. Проект хорзӕрдӕм бӕрӕг дардзӕн экономикӕйыл дӕр. Тускъаты Таймураз закъоны проект ныффидар кодта, фӕлӕ иу фиппаинагимӕ. Нырма уал бадзырд бафысдзысты иу азы мгъуыдмӕ. Кӕд пайдайаг рауайа, уӕд ӕй адӕргъвӕтин кӕндзысты. Мы должны идти по пути создания новых агропромышленных предприятий, способных как производить, так и перерабатывать, а в итоге продавать продукцию высокой добавленной стоимостью, что позволяет республике развиваться. А сельское хозяйство – одно из основных направлений социально-экономического развития республики. Хицауады ӕмбырды ӕркастысты 14 ахсджиаг фарстамӕ. Зӕгъӕм, йӕ архайджытӕ хъӕппӕрис бахастой, цӕмӕй технопарк Алани юридикон ӕгъдауӕй сӕхгӕной. Бирӕ азты ӕхцайӕ цух ӕййафы. Ацы фарстайыл ма хицауад дзырдта ивгъуыд азы сентябры дӕр. Ныр кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахастой. Хайдарбек Бутов та курдиат бахаста, цӕмӕй горӕтгӕрон ӕфсӕнвӕндӕгтыл цӕугӕйӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕн льготӕтӕ снысан кӕной. Фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариелы фӕнды, цӕмӕй республикӕйы фӕзына фылдӕр видеокамерӕтӕ. Уый фӕрцы фӕндаггон фыдбылызтӕ фӕкъаддӕр уыдзысты. Хицауады сӕрдар фӕнысан кодта, сӕрмагонд службӕты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фылдӕр кӕй фӕци. Ӕмбырды кӕронбӕттӕн куысты хатдзӕгтимӕ ныхасы бар радтой Дайтиаты Аллӕйӕн. Был утвержден план контрольных мероприятий на 2018 год. Всего за отчетный период было проведено 52 контрольных мероприятия, в 2017 году 44. В соответствии с утвержденным планом проведено 43 контрольных мероприятия, в 2017 29, в том числе в рамках осуществления полномочий по внутреннему государственному финансовому контролю в сфере бюджетных правоотношений 36,